Temaşvanê me ezîz hîro jî me berê xwe daye deşta Hesina a girêdayî bajarê Dêrikê gundekî gelekî xweş e. Navê gund Girkê Selma ye. Rastî jî temaşvanê me mere derbasî gund dibê. Tu hin kaniya dibînê, hin çem dibînê, hin di dara dibînê. Bi rastî jî cihê geşt û seyranê ev gundê Girkê Selma. Em derbasî gund bibin, em bi hev re nas bikin. Apê Hecî merheba. Ehlan ser serê min, xêr û selamet. Sax bim, çawa ne baş ne? Baş elhamdulillah, rehmet dê bavê te, baş. Sax bê. Bêvî dikim tim baş bin. Belê. Em îro mîvanê we ne. Belê. Me xwest em dîroka gundê we nas bikin. Girgê Selma. Belê. Navê wê ji ku hatiye? Wallah navê ji wexta tê bîra min Girkê Selma ya. Tu çend salî ye? Girkê Selma ez tişkî dibêjim wexta tê bîra min berê me hinek tê de matine hinek tê de bûn ehlê tirka bûn. Ew çûna min dikene berî wan fila tê de bûn dîsa Girkê Selma bû. Û heta niha hê Girkê Selma niha xeyra nekirina sehî ye. Ez vê zanim tişkî dî nizanim. Ev gund ê kê bû? Gundê esasen yê Cizerya ye. Wexta ku xet danîn leqeba Tirka û Sûrî, ev hemû teslîmê Naîf kirin. Ji Sermiştaxa xwar heta herê Xermişka Beravê heta herê Rimêla Paşa. Ev hemû teslîmê Naîfê Paşê bû. Gund menteq ya Cizerya ye. Ehlê Cizerya çend Cizerî niha jî li Dêrkê jî hene û hûn ji min çêtir zanin, ne hewce ez bêjim ewa. Qeyseriya Paşê Cizîrê hebû. Ewa dest ser Qeyserê danê, evî dest ser erd milkê wa danê. Ev ev gundê ava bû hemû nayfê Paşê erd dana û wî ava kirin. Apê Hecî, tu çend salî emrê te çiqas heye? He? Tu çend salî ye? Ez? Ez 88 sal im. Maşallah. Temenekî dirêj be inşallah. Ev tişt hemû tên bîra min. Ew bavê te, kalkê te ji te re negotin navê wê ji ka tê? Bavê min û bapîrê min ermenî bûn. Bavkalkê min ermenî bûn. Ha, tu ermenî yî? Ha, ez ermenî me bi esilê xwe. Ha. Û em hatine vê de ev xelk ev birazên min in. Ha. Diya min hat bavê wan mar kir, bapîrê wan. Û em mane emrê min çar sal em hane vê de heta niha. Ha. Û bêje min kerem ke ka te çi min divê. Ser çavê min. Yani bi rastî jî em bêjin çi ferqa Kurda û Ereba û Ermeniya tune yani. Însan însan e. Me hemî milet bi hev re jiyan dike. Ez wan pirsek din ji te bikim. Niha gundê we çend eşîr tê de ne? Navê gundê me Girkê Selma ye. Çend eşîr tê de ne? Ha? Çend eşîr tê de ne? Eşîr xwedê xwedê gelek bûn çûna hemû hema koçer di sê malê koçer em ev xer koçer in. Ev koçer. Ev koçer e. Û birayê wî jî koçer e. Û malik dî koçer ê dî heme Umerkî ne. Umerkî ne. Umerkî ne. Kes dî hebûn eşîr hebûn çûne. Kî bûn? Harûn hebûn çûn. Hesinî hebûn çûn. Mana mana xwe bi xwe. Niha gund çend mal ne? Ha? Gundê we çend mal ne? Çend mal ne? Çend mal in? Xwedê dor 40 mal e. Kêm zêde ez nizanim min nehejmartiya lê dor çila heye niha. Çend mal ne? 40 heye dibê belkî 40 hebe. Spasê te dikim apê Hecî ez werim ba te jî nekî jî. Apê Ebdullah ez werim ba te ji kerema te raje. Em ji xwe mîvanê te ne mala te ne. Ser çavê min. Sax be. Rastî jî apê Hecîn tişt ji me re gotin. Ji xwe Girgê Selma tu jî tişkî ser zanî navê wê ji ka hatiye? Xwedê du rîwayet hene weke weke tê gotin weke ma yanî behs dikin. Hin bêjin Girgê Serma ye hingî sar e. Sar ji sarbûnê hatiye. Arê sarbûnê hatiye û hin bêjin na wele Selma ye. Yanî berê melik li ber hebû çîrokên wilo dibêjin. Yanî ta tişteke rastî em nizanin. Hema her du rîwayet tên gotin. Zanî. Yani hin dibêjin Selma dî dibêjin keçike. Navê jinekê Selma bû yani. Hin bijin navê Melik ye û navê keça wî Selma ye û tiştnê wilo yanî dibêjin. Ji ber ku gir tê de heye? Erê gir tê de heye rast e gir tê de heye. Yani em bêjin ferq bi gundê we û gundê derdora we yani serma li vir gelek çêdibe yani? Serma vir gelek e. Niha ev gundê me yanî qeşa li vir dikeve hê derdorê me neketî celo. Niha darê me pelê xwe diweşênin hê robariya şîn e hê celo şîn e. Ev der serma wê zêde ye. Gelek Ji ber wê av tê de heye ecêbê? Ji ber av heye ke henî hene çem e. Belê. Dar hene. Serma wê zor e gelekî zor e. Erê serma wê gelekî zor e. Em bipirsin niha apê Hecî behsa eşîra kir ku du eşîr tenê di gunda mane. Belê. Ew eşîrê çûnê ji gund derketine kijan eşîra derketine? Zanî çawa bû? Eşîr bêhtirî xwe Omerkan e. Êdî du mal bûn, sê mal bûn, çar mal bûn, te fêm kir. Na em di vir de, ez vir de çêbûm. Ev 60 sal heye. Em vir çêbûne. Em em yanî ji gelek ez sual dikin, hat herê ji din sual dikê bêje wala ew jî Omerkan e. Em nav hev de jiyan dikin. Ew wilo ew ewa wilo nîne wala filan eşîr ew filan bes sê eşîr hebûn. Harûna hebûn, sê çar mal bûn. Zurûf ser wa dihat çûn. Niha ev tişta di vî gundî de maye 40 mal e. Em me dikarê bêjê sê cara 40 mal derketine. Lê derketî ji derve. Yê çûyî bajara, yê çûyî dera. Dêrikê, Qamişlo. Dêrikê, Qamişlo, Ewropa. Belkî bi qasî vî gundî niha li Ewropa hene. Arê 40 mal li Ewropa heye. Tu bêjî mirê 40 mal ji Girkê ser mal Ewropa. Arê, belê. Em bêjin miletê we jî dema dewlet çêbû tedî wê demê de miletê me nasname nedan wana. Yani nexwestin weke miletê Kurd yani bêjin ji vir nêne. Gundê we jî kes hebû? Gundê me tê bîra çar mal tenê nasnama we hebû. Çar mal tenê? Çar mal tenê muwatin bûn. Yani em bêjin ev mala ev kurê rehmetî Heştê mala muxtarê gund bû. Ev bû. Ew ya Kur'an bûye mala birayî bûn, mala birayê muxtar bû rehmetî Hacî Egîd û mala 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 Ebdikirîm bûne û mala Mihemed Xelîl bû. Çar malê tenê Yê kimlikê we hebûn, hewiyê we hebûn. Wê demê em bêjin dewleta Sûrê dan wana. Ê dê jî nedanê. Belê. Hema tê bîra min ez bîrar bûm digot ev muwatin in. Diçûm bonê we hebûn, çûm şekerê xwe dianîm. Şekerê bona. Ê we tune bû. Yê me tune bû. Pira yê dî giştî ecnebî bûn. Ecnebî bûn. Rastî jî em ji bo temaşevanê jî vê bêje. Ji ber ku miletê me her kes niha li me temaşe dike. Di wê demê de em bêjin navbera Sûrê û Misrê de wê dema wehdê çêbû derket. Wê demê de em bêjin xelkê resen ê vê herêmê em bêjin wê demê de neslama nedane. Ku ji bo nebêjin ji vir yanî wek Kurd hêjmara Kurd de pê nehesin qasa hêjmara Kurd de ji ber ku em bêjin herêmeke Kurdistanî yê li vir e. Ji ber wê jî gelek miletê me bi taybet em bêjin herêma Cizîrê ji Serêkaniyê em bêjin heya Dêrika Hemk û vê demê de gelek malbet û eşîr nasnama nedane. Belkî di vê şoreşê de dan we. Belê. Di vê şoreşê de nik dan we. Ez bipirsim te behsa mixtar kir û da wî hebû ne? Belê. Navê xwe çi bû? Hec Silêman. Oda a wî hebû? Belê odayê hebû. Xwedê em yanî heme tê bîra min ez zarok bûm tam wilo nayê bîra bes tê bîra min oda wî hebû. Muxtarê gund bû. Hec Egîd birayê wî bû. Bes em mesela gundî bêje hema wek malbatekî bûn. Em hev re wilo jiyan. We xwendina xwe li ku derê kir? Xwendin. Xwendin. Xwendin berê diçûne girê vir re. Ev gundek cem me de ye. Xiristiyan tê de hebûn, mekteb li wir hebû, medrese li wir hebû. Li vir nebû. Tê bîra min ma gundiya Kerpîçê dane hevdu alîkarî kir, ma medresek çêkir. Ez dibêjim belkî dora hefteya de bû. Ma berî wê li ku xwend? Yê ku diçû yê ku diçû. Li wir dixwendin dû re hefte Ez ez neçûm wada. Birayê min, birayê min ê mihendis çû. Diçû girê vir re. Çendek bûn, çend yanî tila çar pêncek bûn. Ji vir diçûne girê vir re wana. Birakî wî hebû. Çendek bûn. Dora bêjin dibistan di gund de çêbû. Wekî dibistan di gund de çêbû, hema em giştî em hemû çûn sefayeka. Em bêjin miletê we, em bêjin asta xwendinê çawa ye? Asta xwendinê. Bawername standine. Belê. Xwedê asta xwendinê em bêjin te mihamî ji gund derketin, ji malbat ya ma. Mesela mihendis ji mal hebûn. Textor ji xwe hebû. Hinekî birakî wî jî ez dijim neft dixwend xilas kir. Yê kehreba hebûn do bûn. Yanî asta xwendinê hinekî baş bû. Rexma rexma ino feqîrî bû. Ji alemê nama yê me malbata me ji feqîrî gelek ji me ders xwendinê qereha. Mesela ez yek jî bûm. Me ders xwendinê qereha nisbe mesela feqîriyê. Ama jîrbûnê de, di xwendinê de em gelekî jîr bûn. Yanî ke malbat em gelekî jîhatî bûn. Ana ji xwe zimanê kurdî zarokên me bi zimanê xwe dixwînin. Cihê serbilindiyê. Ê wela ev tişteke gelekî baş e zarokê me niha yê me tên tiştine naşî min dikin di rastî em weke wan nizanin. Em ez gelek caran dihesim me wa. Erê bi Xwedê. Yanî ev herf nê ecnebî hingî min dosta baş şê wilo piçikî hafiz kiribûn. Ama nihatin mecênê Kurdiya wa maşallah dinivîsin ku Kurdî daxibin moj wa taze fêm jî nake. Bas. Gelek spasî we dikin. Mala ava be. Ser çava sax bi Rabbî sax bi ser çava. Belê temaşvanên me niha ji em derbasî berê gola avê dibin, çem dibin û gundî jî vir ne. Merheba. Tu çawa ye? Tu baş î? Ka te maç bikim. Vê germê çawa ne? Navê te bi xêr? Abdullah Ebu Semîr. Abdullah. Abdullah. Her bijî Abdullah. Hûn çawa ne baş ne? Elhamdülillah. Mesaxiya we Wala gundê we xweş e. Erê elhamdülillah. Em hemû yê hevên gundê me gelek xweş e. Ne? Kam werim ba ew jî. Ser serê me hat. Ez werim ba te ez ina werim. Merheba çawa ye? Em nekevin avê ne? Çawa ye? Allah spas ya. Navê te bixêr? Navê Muhammed, Muhammed Husên. Hûn çi hevdine? Hûn hevalê hevdine? Dem gundiyê hevin û hevalê hevin û. He? Hûn hevalê hevine? Kî mezin? Tu lê ew? Wallahi ez jê meztirim. Tu çend salî ye? Ez teqrîben 62 salî me. 62. Ew? 58 mewlîd. Ne qewa me de nexwe ne gelek ez. Ew Emer piçekî ayamê hikûmetê de me ne bi xerişqeyda birayê wî dişixulîm. Emrê min piçûçik bû. Birayekî wî jê mesra Xwedê efû ke emrê Xwedê kir. Rehma Xwedê lê bê. Bîje hingî merheba me tev de hebû. Xerişqê çû ji min re derxist bi navê wî şerîkek li vê dê hebû ez tê de dişixulîm. Hingî emrê me qebûl nedibû. Bîje li gor wê emrê min jî mesra emrê min belkî niha 64 sal 65 sal tê heya. Di berketê a. Lê ema di hikûmetê de. Yani we rojên xweş bi hev re derbas kir. We gelek salên bi hev re ne. Wîn hevalê hevdê bi salan e. Hevalê hevê ji xwe wilo xeyrî wilo jî hevaltiya me ya rêxistinî jî bi hev re piştî ev heva çêbû apoçîtî hê wextê teleba hatin çend salekî ez me re bû hevalê me tev de me hevaltiyê bi hev re kir û kar. Baş e. Û munasebê yanî rêxistinî û ji te re. Ka ez em werin behsa avê bikin. Avê. Ev av ji ku tê? Ev av Kehnîna seda sedheya seda girê viraya seda heymataya av te dît berê avê me ji xwe hemû ji tirka tên tu wilo herê kehnîna bice piştî tirka halo ber hidûd bîr kolan av ser me wilo zêde ne kêm bûn niha av av ji binê erdê di binê sedê di bin re tê here cem wî girê ha kehnî li wê dê ji wê vetir here kehnîna hemû ava sedê di bin wa kehniya re wilo tê tê. Ser vî û tê. Salna jê berî du sala av tê de teqrîben nema. Vî wextî hema qurtek dihat. Lê îsal baş a. Baş a. Yani ev av niha ji bin bin gir tê. Ji bin gir tê, ji bîya wî girî tê û ji gir û wê ve tê. Kanî ne. A kehnî ne û kehnî reşê heye. Çend çend kanî bawa gund hene? Kehniye kehn di kehnî ne sê kehnî ne li vê derê. A û kehnî reşê heye hevaliya robarya ya. Ava robarya jî ew kehnî reşê tê ser vir û tê Tê cema re di me re Û ev av diçê ku derê lo? Halo diçê safên safan diçê ew jî diçê ser. Heya ku çerata? Diçê me'berê. Heya mijin. Diçê. Çemê Dicle. Dicle. Heya çemê Dicle. Heya em bêjin sînor navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Başûr û Bakur. Çê ser wê wê muselesî. Belê. Niha hatin masiye? Belê. He? Masî hene? Çi masî? Dê masî hene car em tên wesa xwe tên masî ne wilo piçûk dikin. Ew berê masiyê mezin vir de hebûn. Masî zehf bûn lê jinga hal û av kêm bûyî wilo masî jî teqrîben kêm bûne. Car kêm bûne. A em tên wesa xwe wilo tênin ji xwe re. Ka ez werim ba te carek ez ê ka ez werim. Ka bi xatirê te ez herim ba. Ji bo em nekevin jî rastî ji vir jî gelek dar hene. Ne? Ka berî xwe de bidin kemîre min ji bo temaşevan te bîne. Darê we jî vir hene? Erê dar jî hene gund Hemî dar. Belê fêkî gund heye. Yani gund xweş e wala. Belê. Ji xwe behsa fêkî kir em ê her wir jî niha. Niha masî masê çi bawe hene vir? Erê masî ew ê pehnekir, ew ê devzerên masî mezin hene wala. Devzer, navê wê devzer e. Ha. Bî xatûnî. Xatûnî. Ev nav walê kirine. Wala wala berê de, berê de bav û bapîrê me behsa wa dikirin. Em me cem xweş dianî. Niha em bêjin rastî jî em bêjin Dêrikê herêma Dêrikê ya bi taybet em bêjin ava Dicle. Belê. Tu biçî ku derê hema diçûn masiya digirin ji teref ravînekê çêdike. Erê wala. Ne? Masî zehf bûn. Lê bes niha vê me dê va sala av kêm bûye piçikî kêm bûne. Kêm bûne. Ema heyna wîn gundî we tê masî wîn digirin. Erê wala em digirin. Wîn diçûn ji bendavê jî ne sedê jî Em çi digirin. sedê zehf in. Heta 50 kîlo tê de hene. Ah. Ha. Yani cara herî pir te hanî te çiqas kîlo? Te çend kîlo? Xwe sêya çara pênca ez wayê piçûk şixulê sehek çilek em digirin. Heta tu gelek namînê. No şixulê saetekî du. Saet gir te çixara digire têra malê digire tê. Em xwe diwenisin. Ama ji bo firotanê wî nafroşe. No na firotan ji bo aile em ji xwe re pê. Kes gunda lû nafroşe. No. Tenê ji bo malê. No wala firotan nîne. Heqa me xêra xwe bide ew tişkê diye. Eh. Baş. Na ev vêjin dema wî masî digirin. Wî çi jê re digirin? Yani pê ve Hevîr. Hevîr Hevîr ava. Hevîr ava. Nane. Wîn didin masiya. Kurim jî heye binê erdê. Wî wan dixupînin masiya. Ama hevîr dibîne tê digire wî jî dibe. Belê. Mesela. Tu wek dê çi karî dikê? Ez? Xwedê vana. Erdê we hene? Erd wala di çolê me hene. He. Û çi tu çi diçînê çi? Em wala bacana xudra çîn. Dar taham hene. Em çîn. Baş e. Bu şoğlu günde yani. Heyna ne levî sanki Ne masî le ne tine. da le ne da masî tê de eva heywanê he berdewam. Masî dê tine. Ew qazî het nabînim ev menzera we dibînim. Ha qazî dike. Ew jî masî naxin. Belê dixwin çawa. Dixwin. Wala bigrin. Belkî wan rizqê we biribê. Wala ne dûr. Ne dûr. Belkî wan rizqê we biribê. Ne dûr. Vale nadê. Mana tu. Lê naxê mana tu wa biriye. Ne. Ka wî ne heye çend saet mîne masî tine. Xwedî ne halê. Wî nahatine sakî. Belê halê lê nadê. Ka cakê bilivîn û bike û. Lê nadê heval. Hava xwariye wala spê ve nemaya. Hevîrê te birî masî. Vê carê wallah. Min negirt. Te negirt. Hevîr xwar. Min negirt. Ez bi te re diaxivim diştexelim û wî ji hevîrê xwe xwar û çû. Û tu pê nehesiya. Ebe de belkî lê jî deme ji xwe min nizanî. Dema lê dide gerek hema fora rakîne. Hema ji nişka ve rakîne. De eşirîne ha. He. Tevîr çawa dikî? Çengel e? Çengel e dona. He, alo. He. Tamam. He. Tevîr. He. Ew biçikê. He. Xelas. He? Hala. Ev elo. Ha. Ji bo temaşevan bînin, kamera nekî temaşevan bînin. He. Binerin çawa apê min, apê Abdullah. Çawa hevîr xistî dê. Ana er. Nar benda te seken cî ser vîrê te bixwe. Eyvallah ne dûr e. Ne dûr e ne? He? Ne dûr e. Her Masî çend kîlo derdikevin vir? Em bijî herî mezin. Xwedê li vê de mezin nîn. Şixulê nîv kîlo. Ê mezin nîn. Şixulê xirama eyvallah. Ne mezin e. Ne mezin. Ê sedê mezin. Ê sedê ne? Ê bendavê. He bendavê. Baş e. Sed 40 salê wê hatî girtin. Ana car du vegerî qazê we. Ha wala wê ew nahêlim kin. Qazê kê ne? Yê gundê ne. Yê gundê ne. Ew tê dikevin avê û roj xwe re digere. Nemîne çiqa paqij e. Wala dinya germ e. Yani insan jî têkeve avê baş e. Ana. Gelek spasî we dikim mala ava bê. Ehla ve selam ser çavê. Xatirê we. Ya ehla ve selam ser çavê. Xatirê we. Xwedê we baş xeyr. Spas. Yala. Heta bêdin ser Quwat Müjdera. Merhaba, çawa ne? Navê te bixêr? Sîham. Sîham. Navê te bixêr? Hikmet. Min çî hev dine? Em jin û mêrê hev in. Hevjînê hev. Ha. Min çend sal zewicîne? Xwedê 22 sal. 22 sal. Ha. Em bêjin na tu ji gergê Selma. Selma. Lê tu? Ez Hinêviyê me. Ew kî di gundê? Gund pişt muqabilî vê derê sê çar kîlometre dûrî. Ha ne dûrî hev ne. Na na. We çawa hev dinas kir? Xwedê rêya nasara. Rêya nasara. Ha. Xwedê we cevra vêlê ya Rabbî. Sabe. Ê niha em bêjin rastî jî em derbas bûn vir hemî darê fêkî ne. Darê we ne ne? Ha. He? Tu niha derman jî dikî? Erê. Kanî xwe rehet bike? Ne rehet im ez ez karim deynim. Ha, deyne. Ka dîne mike. Hulu dema mere kar dikî hevaltî xweş e. Dema jîn bi hev re kar bike ne? Rast e. Niha me jîn darê çi bate hene? Na ev sêve. Darê sêvana ê mengana sefercila karçikin hinarin gûzin encasin mişmişin heme çi çi navê Yani tu çi bixwazin li ba te heye? Çi dar hebe hazir. Wallah. Yani yek were ba te baş e. Ama ji xwe re ba te rûnê û fawakî hemî bixwe were. Erê xwedê her tişt heye. Wallah te hîva yazdeha dozdeha her tişt mitwefir e li vê derê. Ha. Cem a. Ma yazda? Yazdeha jî em sêva û karçik yanî her tiştî em jê dikin fêkiyê me ji malê ye. Aniha dema çi ye? Niha dema encas in, mijmij in, sêv in, karçik in ev niha tiştên niha ne yanî şolê 15 rojek dê herî tirî derkevê hejîr in tiştê wilê hino hino. Hûn bastiq çê dikin? Xwedê min çê nekire lê min mehûş çê kirine min hejîr hişk kirine em ev tiştê wilê hinekî ez nûka xwe dielimînim yanî hino hino. Berê dayika te çê nedikir? Na Xwedê. Ew jî nebûn tiştê wan ew jî. Tedî ew bastiq û hîne ba me çê bû sincuq jî hebû. Ew ji tirî çê dibe. Xwedê min ev tişt istimal nekiriye. Û bastiq û sincuq ew her sê ji tirî çê dibe. İnşallah belkî ez çêkim îsal. İnşallah. Rastî jî em bêjin ev darê te çiqas hene? Ev deh sal e. Berê jî dehlik ya bapîrem Hecî Egî li vê de cihê de bû. Berî 20 salî yani 25 heta 3 salî hişk bû. Vê jî zaroktiya xwe de nav de bûm her li bîram bû. Heta berî 10 sala dîsanê min kire darê fêkî. Na kanî ki vir her nêzîk e. Ev kanî ava ye. Kaniya em ê got a jina. Ev kaniya jina bû, kaniya mêra li wî alî gund bû. Yani temaşvanê me bi rastî jî em bê taybet herêma Dêrîkê hemî kanî ne. Tu biçe koja gundî jî dibêje kaniya zilama heye, a jina heye. Ne? Her gundekî de wilo. Rastî jî ev taybetmendî Dêrîkê ji ber ku xwezayîya wê xweş e, av lê heye. Ne? Belê wela rast. Niha deh sal e te dar çandine, ne? Berî wê dar tune bû yanê. Berê nake 20 sala hişk bûn. Hişk bûn yê bapîrem dehlkayî nake gundî inê hemû zanin dehlkayî marûf bû di gund de. Vêce av nama kanî hişk ziwa bû dar hişk bû. Bes anha em bêjin çem heye. Çem heye bes ew jî sala ku ziwayî gelek hebe çemê me jî kêm dibe darê me hişk dibe. Yani wî nike avê ji çemê ji bend avê bi sede li vir heye. Bîrê bîr hene. Bes bîr berê li dorê hatine kolan Îsal me got em ê hedekî nû deyn kehniyê me yê nêzîk çiqî me menayî de bîra li ser bikolin. Tên li ser mesela 500 metrî 100 metrî li ser kehniyê dikolin berê avê me neçika. Ji bîra netîceya bîra çem neman kehnî çika. Rastî jî ev jî pirsgirêk yani. Hinkî bir Pir bûne kanî nemane. Erê ol. Ne, hinkî em ji her malê ji xwe re dixwazin bîrekê bigire, bikulê. Yê mala naçikênin. Bes evê meşrû anînin, sed metrî, 200 metrî dikolin, ava cewfî dibine binê erdê de kehnî çikan. Berê kehnîkek li vê dê hebûye enbigêrê. Belkî sih înc av dida. Kehniya ev nake havê nake deh înc av didan ya jina. Ya mêra ew jî wilo. Hem netîceya va bîrê ku te dît wextekî mexmûrî anîne vê derê û vêce bîr rixset dane û alîkarî dane we hem her bîr kolan weke xirbalê çêkirin ew avê me çi. Ev hemî baş be. Nexwe weke weke cinetê bû berê. Berê. Na ez bipirsim nav erda bêtir kî kar dike tu lê ew kî ji we? Xwedê em her du. Her du. Her du wek hev de. Mesela wextê darika dikezê xê ez mil wî de me ez didim hev Yanî em hev re kar dikin heta xilas dibî û fera me jî nefsi şî. Ez kevira ji pêşiyê dirakim û ez arî dikim. Erê wila. Yanî. Wekî din em bêjin pezê we heye? Pez jî heye elhemdulillah. Oo pez jî heye. Wî sîrik çê dikin? Sîrik çê dikim û mêşê me yê hingiv jî elhemdulillah hene. Ew jî em ji malê her tişt mitewefir. Ma dibêjin Ewropa xweş e. Wallah welatê me ji Ewropa xweştir e. Welatê me xweş e ku miho lê xwedî derkeve. Ne? Wextê miho niha min got yekî çar werqî çê dibe berê xwe dê Ewropa. Ema em bi axa xwe nafikirin bi rastî jî wilo. Me ev erdê me ye, gundê me ye, darê me ne, nan behsa dikim mêşê me hene, pez heye, yani her tiştê me bi destê we ye. Rast. Kes we hukm bike tune ye. Wî xwe li mala xwe ne, li welatê xwe ne. Erê. Ne. Em em yê cih in. Ne. Weke ku niha miletê me çê Ewropa li ber de çavê we li ber destê xelkê ye, yê me xelk çavê we li ber destê me. Belê. Niha van ba dara. Te got ev darê Çi batene? Ev der encas e. Ka ji kerema te bê raje? Û kala xem nêzîkî bike ji bo temaşevan bîne ne. Rastî jî ji bo temaşevan bîne rin. Ev encasê zer in, yê sor jî hene. Sê çar navê encasa hene. Evê zer ê sor jî hene. Ê sor jî hene, ê li dara hene, ê li wê de hene. Ma mewsima vê ji kija kija kengî wî dest pê dike vayê? Em niha Ana wexta wê. Wexta wê. Ma hefta ye. Ha. Em bêjin ma hefta ye û wexta wê. Niha kar çikên wextê wê encas, mişmiş in. Fîkê niha. Henar jî hene. Henar zû ew çû payîzê. Hejîr 15 rojekî diyê derkevin. Gûz heyvek doyî diyê me wê jê bikê. Hem her tiştekî wextekî wê heye. Rastî jî em bêjin tirê ji xwe me got bawe hene hew ji darê tirê jî. Ew dor tir he. Çi qasa darê tirê heye bawe? Teqrîbê heftê darê tir he. Heftê darê. Heftê darê û em bêjin ev çi qasa dar te got? Sed dar. Sed. Û em bêjin wekî din pembo. Pembo jî min du çar çar na. Heye. Her sal ez çênim hem ez wilo tiştekî çênim weke berê min nika gelekî zêde biçênin ema her sal ez çarekî du çênim. Baş e. Rastî jî destê rasta min ev zarokî wê ne? He? Çi navê xwe? Navê Mücahide. Cahid. Çend zarokî wê ne? Xulamtiya te bikin di keçik û pênc kurkin. Ah maşallah Xwedê bêle. Tu dixwînî? Naxwînî. Hîne biçûk e Xwedê bêle. Em bi spasî we dikin. Rastî jî em bêvînê her kes xwedî li gundê xwe derkeve, her kes li erdê xwe derkeve. Ya gelek caran diçin di gundan dibêjin wallah erdê me na çê nabe tişt. Maşallah her dar her tişt ba te heye. Em jî gelekî bo kêfxweş dibin. Sağ be. Saeta we tev de xweş. Sağ be. Gelek spasî we dikin. Malo ava be. Xatirê we. Gelek. Sağ be. Temaşevanê me niha jî em derbas malekî bûne, gelek xwarin çêkene. Bi rastî jî temaşevanê me her herêmek xwarinên wan cuda hene. Ka min hinekî bi hev re jî bipirsin. Yadê merheba min çawa ne baş e? Bele sehla ser çavê min sax bî. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Sewsen Silêman. Xwediyê malê ne? Mala te. Navê te? Demhat. Demhat Abdullah. Ez keçika malê me. Ha keçika malê. Yadê tu? Taybet. Tu ji ku derê? Ez ji keçika gund im. Keçika gund im. Ez gund jî zewicî me. Tu bi zewicî? Ser serê me. Em gelek kêfxweş bin rastî jî dema me re diçû gundekî di taybetmendiya Kurda de dema mîvanek bê em ji xwe berê xwarina wê mîvana çêdike, firavîna wan çêdike. Ev jî edebîk me Kurda ye ne. Destê we sax bin. Niha em dixwazin hinekî behsa xwarinê we bikin. Niha em bêjin wîn girêdayî Dêrîkê ne. Dêrika Hemka ne. Bi rastî jî her herêmekê bi xwarinê wan tê naskirin. Ema em bêjin li vê yarî we de bêtir em bêjin deşta Hesina em bêjin vê herêma we bêtirî we wî çi xwarina çê dikin? Xwedê xwarina em hemû xwarina çê dikin. Yani em bêjin na bi rastî jî her herêmekê ile xwarinê wan cuda hene. Xwedê xwarina hemû xwarina çê dikin. Em pela çê dikin, mehşiya çê dikin, kutil dikin, şembore dikin, tirş dikin, girar in. Yani em hemû xwarina çê dikin. Na em bêjin berê dawet de berê hemî xwarin dayika çê dikir. Ne? Em bêjin dema dawetek li gundê we çê biba. We çi xwarin çê dikir? Xwedê goştê pez û birinc bû. A nanê sêlê û mesela goşt bû. Erê. Yani ew bû. Başka wê xwarinê tune? Erê xwedê heme ew bû. Ew bû. Ya de ez werim ba te jî. Niha dema ezak çê bibe. Çi çi xwarinê li gund çê dikirin? Xwarin ezayî destpêka ewilî wextê mesela werin herin cenaze bênin herin bin veşêrin yanî di doj gund hene Navêkî Seîda, navêkî Zekiya, malbata wê cinazî wa diwekilînin, ew diçin xwarinê tênin. Hin wextê ca destpêka ewilî sefîheka çewê tênin, ji wan re tênin, ew cahize tênin û roja dî vê ce goşt çêdikin, birincê çêdikin û nan sûkê ji wan re tênin. Ev du roja sê roja ev xwarina ezayê. Yani em bêjin dema mirîgê li gund çêbê du zilam hene ew xanê pê re be. Ne jin. Na be jin jî belkî yek ariya bikin bes yê xwarinê çêdikin ferhanê ferhaya arîkariya wa dike ew bêje tişta hey diqedimênin û tênin xweyê me xweyê ezayê û gund wî însanî diwekilênin diçin tênin mesela tişta xwarina hebê ya taştiya ya şîva ya sivikin ev mesela helawa merabaya serdînin hêkin tehîna tişta halo wê çin ênin wê nivîsin heta taliya wê. Vêca gundî jî mesela alîkariyê bi wê mala xwe yê ezayê re dikin. Yê xerîb 25 an ha li cem me didin. Her malekî 25 Her malekî 25 an didin û xweyê me mesela xweyê ehlê yê mirî sed e. Em sed didin. Wê dine wiyê ku xwarin û tişt anî wê werê li cem wan rûnê wê bêjê vêca em ev kiriye em ev aniye em ev xisar kiriye em ev kiriye. Yanî meqsedê me çi bû? Em dixwazin em bêjin em selam keda jina rastî ji gelek e. Di her tişkî de keda jin heye. Di alî çandinê de ben em bêjin zaroka xwedî dike, di melê em bêjin xwarinê de, dawatê de bê, mîvan bê, eza bê. Ema ê we Zilam çêdikin xwarinê. Ê Xwedê niha berê pîreka çêdikir. Berê jina çêdikir. A jina çêdikir. Bes em niha nikarin. Em bêjin te em niha. Yani tê bîra te berê di gunda de jina çêdikir. Jina çêdikir bavê min berê bavê min li ser disekinî. Dawet bane, eza bane bavê min li ser disekinî Ji bo gund giştî. Giştî gund çêdikirin dawet. Navê bavê te çi bû? Navê bavê min Hesen e, Hesenê Usmîn. Wî çi dawet çê Çi dawet be, ezek be ew bû. Wê çê û heta bûka jî. Wî xwarinê wî xwarinê çê dikir lê Wî xwarin li ser sekinî jina çê dikir ew li ser sekinî ji bo Navê çi bû jina bêje. Xwedê hingî di gotinê de Heznê pîreka Hesenê Se'do bû. Birekî hal û pîrek bûn ew li çê dikirin xwarin û bavê min ser sekinî bevce xorta û dera xwarin hingî wilo ne weke niha bû ji hev dû dizîn kêmayî dikete eza de dikete daweta de mefte di destê bavê min de bû ew diçû mesela derê metbexê bavê min divekir heta bavê min nehatibana kesî xwarin û der nedihiştin derkevê digot ji bo mêvanê me ji bo mesela eza bê dawet bê Ji bo ti kes yanî kêmayî nekevê tê de. Heta pakêta jî destê bavê. Ew pê re tamam. A ew li ber. Tamam şivanê me wek guhdarkê jî dayik çi dibêje tedî her herêmek me got cudabûna wê heye lê em bêjin em bêjin herêma Dêrîkê piranî rastî jî zilam xwarinê çêdikin. Yani em bêjin çi herêma Goçarê bê çi em bêjin ber avê dibê ya jî deşta Hisena dibê zilam ew xwarinê pê re dibe. Ka em bêjin niha hûr we çi xwarin çêkirî? Xwedê xwarin hev meyîre me çêkirî. Eh meyîre. Te çêkirî lê keçikê çêkirî? Na ne min çêkirî. Te çêkirî. Ev meyîre min danê xwe ewlî kelandiye. Ev ji çû çi çêdibe? Belkî na rastî. Carê carê dew hebû. Eh dew. Dew me ser tifkê genimê xwe û be dewê xwe tevlî hev dikirî me halo tev didan ber tifkê diman heta meyîra me çêdibû. Niha em danê xwe dikelênin û em mas dikin û çeqilmas lê dikin û û cehiz. Hew. Yani ji berê de em bêjin xwarinek rastî jî em gelek gunda diçûn behsa meyîrê dikin. Ema niha wek berê dixwin çê dikin yani wek Erê xwedê em çêdikin. Wek berê çê dikin. Remezanê em çêdikin em her û her çêdikin. Hem meyîre me çêkirî. Em meyîre. Niha em bêjin cîlê ne nifşî niha dixwê. Aa dixwin hejê dikin meeliman dine. Em çi çêdikin zarokê me dixwin. Hev meyîre me çêkirî. Baş e. Ka te çi çêkirî? Ka xwe nikî xwe bike? Min kutilk çêkirine û Kutilk. Pel. He. Û pel. Em jê re dibêjin sarme. Wî dibêjin pel. Ne? Em dibêjin mehşî pel. Mehşî em dolme. Erê yani tevlî Mehşî bi erebî ye. Erê. Tevlî hev e. Niha yani eh yani hin pelê reza çêkine hin jî dolme mehşî çêkine. Rastî jî ev jî xwarina bêtir ser agir çêdibe. Erê Xwedê niha elimî ne ser gaza mî de tifka pê naxin. Rastî jî em bêjin xwarin hene mesela em bêjin wek ev xwarin xwarina kitayî Gelek xwarin dibêje ne bi ser agir bê Erê wextê wilo bêhna fara bê û mesela hînkayî bê carna em jî gelek cara tifka pê dixwin em weke goştê pastar çêdikin em. Tifik hîne ba we hene ya dê kam Zanî tifka me heye û tenûra min jî heye min îro nan çêkir bana hûn hatin min çênekir. Erê tenûr jî min dê Yani hero ya dê nan lê dixe îro em hatin lê. Wela hûn hatin birayê min Abdullah hate pey min got were îro tu were em rabûn got çêne got çêke bila were. Tifik jî heye. Tifik jî heye Xwarina te li ser tifikê kir. A wela me me ne dih pêr. Min qalî jî ser tifkê çêkir û min bi hastiyê xwe jî min ser tifkê kelandin min anîm danîm ber zarokan min got bixwin. Min qalî jî ser tifkê çêkir. Û em nanê sêlê jî ser çêdikin û em tifka xwe didarin. Xwarina ser tifikê xweştir e, Erê ne? wela xweş e. Bice niha ez ji birayê xwe re bijim tiştekî dî pêş ketiya. Niha min hewtê xesala tomatîk aniya. Hewtê xesalê aniye me me halo qut kiriye wek sopê û min kiriye tifik ez ser xwarina xwe çê dikim. Bes ne bes ne wek a herî û tu çê bikî. Me herî jî heye. Ne. Herî jî heye ew jî heye. Vêca ew çêtir e. Tu bi kênekê qul tê de newli kun kun ke hewa lê dixê derdikevê nabê dûv nav çavê me de. Ew jî min ha daniye. Xwedê min di do hilan aniye. Min yek hilan diye min yek a dîtirê daniye nîvê hewşiye niha. Ez agirê xwe tert zehf in û ardû zehf e em ser zû çê dikin. Destê we sax be. Ka wî nê vala bikin? Ka vala bikin ka wî nê. Destê we sax be. Ev Ma hûn qoliban? Te dixwast çi bigutan? Te got Weke niha min gotibû Ahmet Dijwar ez şixulê teba erebî jî dişixulim. Derman jî çê dike? Na wala ez derman çê nakim. Qirka wa bikevê, jehrî bikevin ez dilênim, lozat ez dilênim. Yani her kes zanê tê bate ne? Wellahî yê yê werê werê newê. Û bin zimankê zaroka hastîk jî dikevin ez wa jî dihilênim. Zarok hene naştexilin? Na wellahî na ew ew li dêrikê çê dikin. Û qarçikê jî zihilênim û zamê kê bikevin zamê pîreka bin ê zilama ez fihê dikim. Mazala jî zarokê te Belê wellahî ez fihê dikim yê zilama yê çi pîreka mesela keçik bê xort bin ez Zimankê zaroka dikevî lo zatê wan dikevin ez ji vir dihilênim. Ez ji vê dê dilênim ê te sax bê û wala ez mîriya jî dişom. Saeta te xweş. Te xweştir. Destê we sax be. Saeta xweş. Ez vê helbestê diyariyê dime amê xwe Diktor Bahoz û hevalê wî. Dektor, ger bibe kêf û şahî, çi ter bikim diyarî, gulekê, buharekê, dîlanekê, stranekê, çîrokekê, helbestekê, rexneyekê. Çi? Tama va rexna nîne û serê me pir têşîne. Me pir care rexne kir, rexne û me dubare kir. Dubare, dubare, dubare nebû çare. Me pirs kir li her derê çare wê çi ye bira? Tu hekîm û tu dektor, derman bike vê jîna zor. Ev taybetmendiyên nebaş xwe berdane mejî û laş. Bêxemî, fêlbazî, hemqanî, wêpirsî. Ji ser bigir heya piya û ez ketim nav kêmasiya. Her derê min têşe textor. Ay, ox, ax, tu dereke min nîne sax. Ez nexweş im nav nivîna min nebin tu civîna. Binêrin ez çi qurnaz im. Tu hem tim rehetiyê dixwazim. Hema te bi çavê xwe dît rojek ez nebûm cidî. Wa pelê rojê hûn min nehêlin Min jîn qej nas kir ser fen û fêlê Wa pelê rojê hûn min nehêlin Min jîn qenc nas kir ser fen û fêlê Çirîka min gêrt derket korerê Çi borê çûmê bi vok û pêlên Ax bi vok û pêlên. Were were rexmên rûne Dilêm kulaw bikewîne Were were li cimên rûne. Dilêm kula û bikewîne heya rojek te nebînêm Welm û demel min gêrîne hemî wextel min gêrîne wa Heya rojek te nebînêm hemî demel min gêrîne Hemî wexta li min gêrîne wa. Were were reng esmerê wê kulîlka li pencerê Were were reng esmerê wê kulîlka li pencerê şev û rojê di xeyalê de dil û hinav hatin derê dil û hinav hatin derê wa û şev û rojê di xeyalê de dil û hinav hatin derê. Dil û hinav hatin derê wa. Were were çavên belek Min qurbana pirça xelek Were were çavên belek Min bi heyrana pirça xelek Tu bi xwedê kî ji rikmên neçe Kulê dilêm bûne gelek Kulê dilêm bûne gelek Way û tu bi xwedê kî ji rexmên neçe Kulê dilêm bûne gelek Kulê dilêm bûne gelek Way. Wey dengê te sax be. Hezar rehme li gora hunermendê mezin Hemed Şêxo be. Amîn ya Reb. Ev jî strana wî bû. Belê. Em kanin te bêtir te bidin nasî, te xwe bidin nasî. Ji xwe Muslim e. Belê. Layê kê ye? Layê Mihemedê Elî ye. Te tu xwe wek hunermendekî dibînî li em û tu ji xwe re hilo civak. Min xwe dît û ji xwe berê min xwe dît lê vê jî adat û teqeydê me yê berê. Ez zarok bûm min xwe dît ez hunermend yanî. Vê jî adatê berê nedihiştin mesela tê derkeve mitirb. Men'am jê Ama reş dikirin nedixwazin kes bibe hunermend. Ne. Nehiştin û heqet jî nehiştin. Civatê hal min ji xwe re dibêjin. Belkî tembûra te jî şikî şikandine belkî tedî. Min derbekek cayeke rehmetiyê Cemal Sedûn da min. Hingî ez zarok bûm. Bavê min hat derbeka min şikand got şima li vî sinetê dixe yanî. Qebûl nedikir. Qebûl nekir. A niha jî lê guhdar dikin. Em timî wilo ne. Em li xelkê guhdar dikin ê xwe jî em dibêjin ya meke ev ne ti karê ne. Û ji xelkê re çepka dixin. Belê ekîd. A taban erê. Ekîd a. Em behsa nigî rêwiya te û hunerê. Te di koma de kar kirî? Belê. Di kija komê de? Koma Zêwa. A ku derê bev ku? Girêdayî bû Girkêlegê ve. Wan çûne Eydê Newroza, çûne Rihlata. Di kijan salê de ava bû? Xwediyê çi tarîxê ew ava bû ez nizanim lê ez dijim dora nota bû ez dijim ew ava bû. Salê nodê. Ha. Heyat heyat. Ez not û pêncê çûmê de ez sê sala mame tê de. Îdî piştre em nizanim. Dîsa mal me bedê nizanim çû dêrkê ez nizanim. Him yanî ez di koma zêwe de. Tu kê va bû ji gund kes hebû wê demê? Gundî xortê reqisba bûn keçik bûn. Tembûrvan hebûn xortek hebû digotin Hisên. Swêsre niha. Wekî din kesê stranbêj di gund de nîne. Xortek hebû Mecîd yê hundermendekî bi rastî bû yanî. Ew ê niha li Girkê lê ew jî. Xwedê min bakî lê şevî dê ala esas werê. Zerfekî wî hebû. Ew mîvandariyê te bikira. Ala esas werê a batî bar. Zerfekî wî çî bû nehatiye. Got ku xwedê min calan hebû ez ê werim nika qey nikarî. Silavê min jê re. Erê. Stranê te bi xwe hene? Stran hebûn û ji xwe re şixulê yek do kiribûn me çêkiribûn. Te bi xwe nivîsandin bû? Ah min nivîsandin lê lehm yekî dane min gotinê Ebû Mirwan ji Girbarat bû. Na te behsa hunermend Cemal Sedûn kir. Rehma Xwedê lê bê. Xwedê efû. Dostaniya we hebû navbera te û Erê careke gelek car ez û pev dirûniştin. Û li dostanê min hebû. Û bêtirî kê re em ê ji Ronî. Xûnê dostekî min ê reqem yek bû yanî. Silavê min jê re. Wan niha tu çi dikî? Niha dema em hatin rastî jî em li gund bûn gul di nav kar de ye. Behsa te kir gul kar dikî. Te te çi kar dikî? Ez malê me hene werşa heye rêz werşê me. Ez çola me şixulê camêra dikim. Wa çi çandî? Pembûna yê xelkê nê camêr muzara ne. Pembûna aşifê genima ne aşifê nehkana paleyîna. Baş e. Û ev tişt. Rastî jî gund xweş e. Aniha em rûniştin dengê çivîka tê xweş tê guhê me. Wek muzîkîk yanî ne. Maşallah xaniyê te jî mala te jî baş e te her dar çandin yanî. Tê çi ji me re bi stranê din bêjî ji bo em ê ji xatir ji temaşevanan bixwazin. Em ê stranê folklor ji we re bêjin ya xelas xelas ser çava. Kê? Folklorê. Folklorê. A folklorê kîjan herêmê ye? Ê bêje herêma mantiqa Dêrikê ye. Dêrikê. Ha Dêrikê. Ji xwe rastî jî Dêrik Dêrika Hemka yanî bi hunera xwe gelekî dewlemend rastî jî. Temam tu hazir bi ez jî xatir bixwazim. Bînerên ezîz em spasiya we jî dikin we heyna hal me temaşe dikir. Ji Girgê Selma bi xatirê we heya heftekî din em ê niha stranekê ji birê xwe yê ezîz bêjin Muslim guhdar bikin. Kerem ke. Sağ ol Rabbi. وسلافم خلافم هاورا من هاورا من هاورا لو وسخلافم خلاف وزديش الحكم ابو طاما خد يشور صدافم هاورا من هاورا من هاورا لو خد يشور صداف وزديش الحكم ابو طاما. هر بولي خوش هر بولي هاورا مير هاورا مير هاورا لو. هر بولي خوش هر بول وزديش الحكم بوطاما بورن رنگا دهولي هاورا هاورا مير هاورا لو. بورن رنگا دهول وزديش الباقي بوطاما عسكرات اسطنبول هاورا هاورا من هاورا لو. عسكرات اسطنبول وزديش الباقي بوطاما واسخال فكنيك ما ورا مرها ورا مرها ورا لو. واسخال فكنيك وزديش الباقي بوطاما خد يشور بشريك ما ورا ها ورا منها ورا لو. خد يشور شريك وزديش الباقي بوطاما هاي هاي دا لا لا ديلي من رأيك برانقا دي صادر كتبيرة من بلا من طانقا هاي هاي دا لا لا ديلي من ربا درانقا دي صادر كتبيرة من بلا من طانقا جه بابو كالا دوستو یارو جارا. جه بابو کالا دوستو یارو جارا. هاي هاي دا لا لا دلي من رأبا درانقا هاي هاي دا لا لا دلي من ديرك بحشتا. هاي هاي دا لا لا دلي من ديرك بحشتا. پیش بری چیا و زوزانین نوالو داشتا. Ala. Manam ونادي. Bye bye. Bye bye.